Taadsi, my name is Ben Merasty, and this is Kittaêyak. This week, our guest is an elder from Pelican Narrows, Saskatchewan, Catherine Linklater. We talked with Catherine Linklater at her home in Pelican Narrows, Saskatchewan. She talked to us about growing up in the North, and especially the kinds of work that women performed. Anoska piyâ-atsimustakan ôpia kisiêya pâwisicikani ikoci Catherine Linklater. Iŋintêyiwâwânan Catherine Linklater wîkowak pâwisicikanik. Niwin kiyâ-atsimustakonan kayâsmana âkii-pîsiwpikicik awâsisak, akwamina tânitowani atoskiwina iskiwakmana âkii-tasîkâkaw êkospîk. Kayâsmana ôta, tône kayâskitaman tiko, êkî-wêtôtahôman taskêyinan. Ômana kâ-takwâkik kâ-tisipwêwôtiwiyâk. Ôta manâti ispadiyâk ôta sîsîpak. Kâ-osawâkicik mana sîsîpak, pêwin ê-kaskâpâtîk. Êkosi âyisinâkosiwak sîsîpak tiko êkî-wêtôtahk. Êwânos, ômakiway êwânos. Tône kâ-âwâc kâ-êtâ-sîsîp. Akwamina kâ-kiyâ-tânaw mâskaman nisinan kiyâ-tipôsinan, ôkwi-wêtiwâ sasa kayâsmana ôci kiyâ-tipôsiwak kayik. Sasa kâsitiniwak wîsitiwak kiyâ-tîtotiwak ôti otaskêyiwâk. Êwatâti misikâ sasa êwata. Êtamana kî-mitonâkwâpi akwâwâna. Pâsitîwiyâsî êwata, êwata, kî-wêtôcihta, sitiniwati kî-môsoskâk êkospîk. Êwêtiwok kî-wîtinocik môsa êkospîk mana ôma mîkwâca-pimotîcik môsa, êkota September kâ-kî-mihit êkota. Êwako nipwi kî-tâtîtotiyâk sasa sitiniwak kâ-tiyâwatihitawakicik pêyawan tiko kî-mitâyâcik mitomîtisocik. Pâsitîwiyâsîyâcik, têwâyikanawisiyâcik, owa pîmîmosopimimina. Maŋihkâciwocik wîtayimicicik sitiniwak kayâs. Êwamina kâ-pâkîkinokicik mana iskwêwak. Êwako pâkîkin maskisinapok oci kî-apacihitâcik, motêta kî-wêwêkâcik misitiwosiwak kâ-osîtâcik maskisinapok oci apacihitâk. Arapaswak kâ-apacihitâcik êwako nipwi. Maskisinapok apacihitâcik, arapaswak ositata apacihitâcik êkota. Êkwa kî-tasâpopicik. Êwako ispî mîna êkota, motêta mîna kâ-tâcâwiyâk êkospîk. Kî-tatipahak masinâyihkan kâ-wîntêwanîkit, tâpwa nipwi kî-tî mîna kâ-wîntêwanîkit kî-tôti, motêta kâ-tâcâ otaskêyikanitî. Kayâtîwotîtiyawak kî-tasiwîwin. Namotê oci pwi kî-tî kâ-wîtôtitawanak êkotî kî-wîntêwanîkit kâ-wîntêpiponisit. Namotê mîna oci wâtasitîti êkotî wâskân tâtipihtowak ê-kapîsit êkota pitamâ. Pitamâ kî-kiskatâtikiwak nâpêwak kî-osihitâcik wâskâyikanis. Wâskâyikan âskan anitan nîwôwin, nîwâyikitiniwak kî-isin mâmikâyâcik, kî-osihitâ mâsiwak wâskâyikan. Mâmaskâc kî-nîtâwatosiwak sitini kayâs. Motê anoc ani-tatâpwihtam, oskâc sitiniwak wîtam, tawihtamâcikîkwâti môy tatâpwihtam. Môy kî-tatâpwihtam. Êwako êkota kapîponiyâyak. Kî-kisiyôminân wâskâyikan. Askiyamâk oci pô kâ-kî-sîkotâkayikicik. Akwamina ani-tîspimik êkotî mîna askiya kâ-apacihitâwak. Êwako ispî êkota kapîponisiwak nâpêwak kî-wanîyikicik. Akwamân anitan kiskisiyân ani-mâmîn tayitapakwit, tâposôtapakwit. Kî-pimitisawak mana êkotî nintêwanîkit, nintayitapakwit, motê âska mîna têta kî-wanîyikit mana ŋî-wîcîwak mana êwako ispî nintayitapakwit mana kotamân ôma. Kânâkasit mana kotawan ê-osîtât pitamâ. Kotawan pitamâ ê-osîtât kî-kispakatâsihtak êkota kotamân nîta kî-nâkasit nimâmâ. Ê-kawacitiwaciyâk. Êwî-pimanaspin êtakaanaad da-kî-ôtawâtawisiwag âkî-wiyâk. Êkwa mâna nistîsiwak mîna nîti-mikimîcihân mâna kî-mâcîcik mâna. Kâ-takosîwak bhumandapî-tawatîcik nipahâcik môs. Bhô-kîkwâd ê-si-wîkasinitêk osî-sipîtâcik. Êkwa bhâkîkona kâ-kî-osîhtâcik mâna. Nîsta sâpôka mâna nî-osîhtân bhâkîkona. Awa sa-kimiskisinik awa, êstasîk awa. Môda nitônâyakâc nôci-wîtawapacihtänan mâna ngayâs. Môda makêyamîkâs sa-pâpkâyâwakit. Astisîkisitêk kâ-tîwan imakîway. Ospiskwanî môs, ospiskwanî êkota ê-kî-astîwân astisîsinâwin. Êwin êkota ôska ê-kî-pâsâwak mâna nîskwêwamisîd. Ê-pâsâwak bwî ê-kî-akwatinâwak mâna. Êwin ê-pâstêwak ê-spikômisikayâyispitâkwâw astisî-osîhtâcik. Asapâpa êwin ê-wiskwancik âkîcik. Nawaci êkwa kî-maskawâwitawâw asapâpa. Tâpacit. Êkwa mîna kâ-sîkwâk ôma. Môda oci-wîtatîtôtamôw nîda ê-sipimâcîr. Êkwa ni mâna nîskwêwak kî-osîhtâcik malâsis. Mistahi oci-waskwêyicîkawâcik êwako. Ê-wîdôn mistahi-kayâcik nipî êwako. Kotawân mâna kâ-kî-osîhtâc nimâ mâna kî-wâpimâk kotawân nîkonwâ pîkandikômisîs, mistikômisîs. Êkota ê-akotât ani-âskêway, tentâtî-mitâtâtpâ mâna kâ-kî-akotât ani-tîskotîk. Êkota ê-osâk ani-mîdi nipî. Tôna mâna kâ-pîkîsik. Êkwa êspi kâ-tôtâkosinitê pîs âtiskâciwâtîwan nima pîs pîyak pôwâskêk êkota pîs pîyak ôswiw ani-âskêk. Êkota nayitiwâw môda pîkasim. Tôna nayitiwâw mâna êwâni kâ-kîsisân ani-mîdi syrup. Kwîs kî-wîkasinêk êwako nima. Êkosi mîna êkwa kâ-mîcisocik ôma kînosîwak mâna êkota ê-kâ-spâcikîcik. Kînosîwak kâ-môwâcik. Awa ôta anôcîkî mîna kîskisin ôta kî-âmisin nipî. Ôta mîna kî-nwîsinêk kî-ayânân. Êspi kâ-pîkîwiyâk ôta oci-sipikâmâk ôma ôta kî-ânân nîti mistilêk. Êkota nîswapwan ôta kî-ânân, êwako kî-âpit nîti wâda kî-ânân pîs mistasinîk âpit, sâkên kistêkâtawicipwan ôma. Tî pîpipwan kî-ânân. Awa kî-twâm nîswapipwan ôta êwako mistilêk kâ-kî-âyâk. Ôta mîna kâ-wâpimâk âtêwak ê-mîcîtêcik. Kwîs kî-mîcîtêwak mâna, âtêwin tôna mâna nîswamitatômitanêtasicik. Mâsa kî-mîcîtêwatêk êkosi. Êwâni kâ-kî-pîkîwiyâk, pîpwan kî-pîkîwânân. Kî-twâm mîna ôta brosing kî-tôhtânân. Kantêwak kâ-kî-tôhtêyâk. Kîcidêkak. Kîcidêkak ôta kintêponisinân mîna. Sâkâstênâk kî-sipikâmâk ôta. Ôta kintawayâyâk mîna. Ôta kî-twâm ôta kâ-kî-pîkîwiyâk êwâni môs kî-twâm nôcî-tôhtânân êwako ôta. Ôta êwako misin nipî kâ-kî-micimosiniyâk ôta. 1936 êkosi ôta kâ-kî-pîkapîsiyâk. Awa nî-osîhtât wâskâyikanik ôta, misâk wâskâyikanik êwako kî-tâskipocikit mîna ôta ê-osîhtât misâk wâskâyikanik ôta ê-kî-piponisiyâk. We have to take a short break, but we'll be right back after these messages. Acidô pô êta-kî-pîcyâk, mâ kitakosinân. Welcome back. Long ago, children were raised in a much different environment than today. And as Catherine continues her story, we will see those differences. Kâyâs mâna awâsak pîtosi kî-pîsî-opikêyâwak, êkwa âtiyâcimocêwak Catherine kî-kawapâtînânawiyikohk nima. Awa êkospi nima nitakâtotamân kintêpakitawâcik ôma kâ-tiyâkwatêk mâna ôma ci. Ôma takoc ôma nôskâyikik mâka sâsî ôta kî-maskawâskatnik êkospi. Tâs êwako kintêpakitawâwak. Kintê namê pakitawâcik. Namê êwa nîsoti-bîsikakinamad êwak. Êkwa pî kâ-pîkîwêcik. Nî-mîtana môda, nîskwa, tantâtôwân. Tî-pako-pi-mîtana nîsosâp, namê êwa nipâcik. Ômisi tadâcik, pî êkwa mîhta ômisi tastîki. Ani namê êkwa êsik aniki mâmisikitô aniki namê êwak. Êkwa mâmaskâcik. Nî-kî-wîdôncîtânân êkospi, kî-wîdôtâ êkospi, askîmâkadân otoni âti-mîcîtân. Môsa wîna kî-mîcîcik êkota kî-âya, wâposak. Kâ-iyô aniki wîna kâ-kî-osâmiyâticik wâposak. Wakinosiyôwak, tî mâmisikiticik. Misinipêkad êsik êkwa misikitic kinosiyôwak êkota. Nikinosiyôwak, tîkamêwak wîna. Êkosi anima, êtiniwak kâ-osimâkwâwak, kâ-sipôtêwâcik, êkosi â-simisiyôwak wîna kâ-kidâkiwêcîwêwak. Âti-tima-kâ-idôcitê iskôli kî-âyâwak. Namîsîpîk. Tâti-tima-idôcitê, mâka-osâmpô kâ-kî-wîcôcik â-simisiyôwâwak. Êkwa â-simisan kâ-kî-sipwêtâkîcik nîstinân. Êkwa êsik kî-midwîdîtamwak êkotê kâ-kî-âyâcik. Nâpîs kî-tâpakwêcik. Wâposak kî-tâpakwâwâcik. Pôkîsi wîstawâ kî-tâkamîcik, apô wanîkisicik wîstawâ. Êkwa êsik kî-midwîdîtamwak. Êkwa êdânôc kâ-wîsâmîcik, êkotê tâ-itôticik kacido apô nîsoti-pîsâsâsamimad â-sipwêtêwak. Ôkâ-wâsisakôc. Ido êkwa kî-kisâtâkwâwak ôta. Ido misipîtos ê-sipimâtisicik anôc. Kâ-âsawâsisk êkwa êsik kî-nanayêtam. Kî-manâtisîkî wîna. Kî-manâcîkisî aya. Onîkêkwâ êkwa êsik kî-nanayêtawêw. Namôda kîno êsik âsa tapimipâtâwâsik. Apô mâma okwâpikê kâ-itôs âsa. Mîhtanâta kâ-itôs âsa. Nâka êdânôc tantâ-itôyân kî-tatîpw ido kî-tâwâsawak, takoskopad kî-tatôtâkiwak ido mâma kâ-itôs. Wîdapêtawak anôc kâ-ôsîsipak. Anôc âdimân kâ-itasowâniwik. Êkâ wîna wîna kî-kînôciyâwâsôc. Kitamisiwota wîna sasîpêhtâkiwâc ocawâsimisak ê-sinôciyâcik. Kitamisiwot. Êwak êkwa wîna matasowêwak, mistikôsiwak kâ-itasowêcik. Êwak êkwa kî-nanayêtâwâwâsisak, kî-pakamawâwak, mâma kî-pakamawâwak, kâ-wîdôtâkwâwak êkwa. Nitoni êkwa kâ-kî-tipîdimisocik anôc âwâsa. Nitoni tipîdimisiwak. Môca wîda kî-tipîdimiwak. Wîda kâ-wîda-ê-nôcîwocik. Misipîtos êwak. Kî-iskôliwin kî-ida? Ê, aci-ida otânimân kî-iskôliwin. Tân kîkwâ kî-kiskinohamâkawin. Kîkwâ itowi. Kî-tâyamîcikîyân, êkwa mitamasinaikîyân. Êkwa êda ê-dakîcinâcik, êkwa minatâkîtâsiwân. Êkwa ê-dakîcinâcik. Êkwa êsa aniki wîda kî-itôtamwak ôta, môda êda awinak. Mâka pâkacimîna awinak êkotê kâ-takosîk iskôli. Môwad nâywas takî-pîkîwêw. August 15, August 15 kâ-kî-pîtokîcik iskôli. Iskopâd tima, 1st of July pâd tima kî-pakitnîcik. Nitoni 10 months êkota. Êkwa êsik kî-âdimân, môda apô awinak pîyakwâwacikîwok, apô tâkot anôc ôma kâ-nipâmiyânêwân âwas kâ-pakitnîs takî-okîcik, ci-namwâmosisiwak kâ-osôcîsisî ispâd. Môwad pâkaci kâ-pîtokîyâk iskôli, êkwa êkota ka-pîpon êkotê, iskopâd tima kâ-pakitnik kâ-tapîkîwêyâk. Kî-pakitnikwên â anima inad tâpicîtâyak kî-tâyamwên. Môca anima. Mâka êda ocitapikômînan kî-nîdôwânân, êda ocakadâcîmowân, tama, ocitapikômînan kî-nîdôwânân. Kôkê-itistamak wâ-mâna pêyakô ota-êswî-kêtoskît iskôli. Pî sâtê kâ-kêt-ninisidotamâk. Têyakwacikwa ôsiwa kiskinohamâk êwako, têyakwacikwa nîdôwin kiskinohamâk êwako. Wîti kâ-ati-nisidotakôk âwâsisak. Nîdôwêwin, wân iskôli kiskinohamawâwak. Nîdôwêwin. Nâta êsiwâpamit ôwân kâ-âcimowân ôkô oti-kisipikamâk. Tâta kâ-kiskî-dîmak wâ-mina, tâta kâ-kiskî-dîmicik kî-tâ ê-atamêskawâwak. Mîna J.B. Mirasty, êwako mîna nitatamêskawâwak, nitîkwatiwêsi êwako nisâk êkâ kapî nikiskisidotawâk. Kotaka mîna êkoti nikiskisidotawâwak. Kapî êkoti mâna nikiskisini êkoti kâ-asî-kêyân. Mâka niwa nikiskisini. Well, that's all the time we have for this week. I'd like to thank our guest, Catherine Linklater of Pelican Narrows, Saskatchewan. Nôti-nanâskamâwâwak kisiya â-kî-piyâcimostâkwiyâk pâwiscikani-kocê, Catherine Linklater. My name is Ben Mirasty, and this is Kitêyak. We'll see you again. Bye for now. Anisa mîtik itiw. Ôtâwîpinimok anisa itiw. Taposciskamân itiw. Onâpîmwâwot sânisidowân iyîskwêwak. Wân itiw kî-tâpwê kâ-ôtâwîpinimwâcik anisa sa. Êkâ ota-kanawâpamik itiw ânâpêw. Wân itiw êkâ iyîskwêwak pîtokamiwâcik. Êkâ otina itiw pîtokamiwâcik tîpwâti. Otinakani ocânisisa kâ-ôtâwîpinimân. Mâka itiw pêyakana iskwi ê-wâpâhtakêkwêyin. Kitahamâkâtân wîciskwêwak. Kôta kâ-wâpamicik, môta ê-kanawâpaminâwak itikonâw itiw âcipokô. Asiskêyamâna êsihtâwâyikana. Êkoni itiw kâ-opisiskât kâ-tawîpahâkana êsôtôci kî-môtâpamât. Kîkâcî kî-nâsipicîkisitana iskwi ê-wêsîkêyikwot. Macâyis kâ-apitisinakwisiwâwot, macâyis kapî nîpini kî-wîcâmât. Êkâ itiw kî-môsâkanak ânâpêw ocânisa êkwa, êkwa mîna kâ-kosipitik oti kî-tâmitowot iti kâ-kâ-âyâtanimân. Êkwa oti wâpamiyisot. Nâ pamiyiso pitayinisik êkwa mîna kâsîkwêw. Pamiyiso êkwa, ispî positayinisik êkwa, êkwa tâci kî-tâmikwa. Kî-tâmikwa itinêkwa. Êkwa êsikwâtisitinimw ânânitaw. Êkwa sâkîtowot kî-tâmikwa. Nâtêkwa kî-tâmani itinêkwa. Kî-apowak mâka êkwa kî-nâpêkitakosi êkwa. Êkwa ânânitaw. Êkwa kâ-kî-wîtâcik, êkwa oti sa-kî-iyâdiwêk mâka na Nelson House. Êkwa mîna ocâwâsimi sa. Êkwa ânânitaw kî-tâmik ânânitaw. Êkwa êkospî mâka kâ-âsâsisômi, môta kîkwâ radio êkospî. Pâtimâ âcimowin, kâ-âcimotâyinok nânita itiwocik, êkwa tâci kî-kiskêyitâwân kîkwâ. Êkwa nâta pâtimâ wîpacâtayitaniwâcik kâ-kî-âcimocik êkwa ânâpêw êkwa. Êkwa ês-kî-âcimo. Êkwa tâmâ kî-âtotakisi itiw ê-kî-sîkisit. Tani mîna tâtayâsik oti ê-âtinimosômipan, êkwa tani tê-pakitinikwot tani macâyis. Êkwa ê-sa-kâtotak. Itiw êsîkîcik atamik ê-otihtinicik itiw sâ-kî-iskwâhtâwiyâmot êkota. Êkwanānāpi kota kā-pīwadayit kā-itiwicisa. Acida pō kanawaapamit kī-tânôsnāpitowit. Êkwana itigo-pāsisikaninātak ka-pāskisok kī-têtam ā-kī-itiwicisa. Êkwana têta mō kī-tânpīwadaya ā-kī-itiwicisa. Well, that's all the time we have for this week. I'd like to thank our guest, John Baptiste Mirasty Sr. of Brochet, Manitoba, for sharing with us a bit of history, native traditions and customs. Āwān itī-pipado āpī-itâtipêkan ā-kī-āsôtamâkawiyâk, kayē-āsiyācimowinakici. Nōtī-nanāskomaw nōtâwiy John Baptiste Mirasty Sr. Hāw, tāpwē mâka. Êkwa kī-tâmikin ôkisinan kotakispatiki ênwapātamawikik. For Kitêyak, my name is Ben Mirasty. We'll see you next week. Until then, êkosi.